I'd like to ask Captain and ask the Lawley's family, your kids to come and join the other kids with the singing, please. Testing. Kātaki ʻo kiʻi fakalongolongo hifo. Ka naʻa ko ua pē. Kātaki pē ke fakahoko atu e kiʻi fakatetuʻa ko eni ko e hiva ʻetau iuti ʻi he hoʻatā ni, ʻe tataki atu ia ʻe he fānau tama ʻa Tatakamotonga ko Matalupe Kehea Fuimaono Teputepu. There comes a time when we hear a certain call, when the world must come together as one. There are people dying, and it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can go on pretending day by day that someone somewhere will soon make a change. We're all part of God's great big family, and the truth, you know, love is all we need. We are the world, we are the children, we are the ones who make a brighter day, so let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we'll make a better day, just you and me. So they know that someone cares and their lives will be stronger and free. As God has shown us by turning stones to bread, and so we must lend a helping hand. We are the world, we are the children, we are the ones who make a brighter day, so start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, make a better day, just you and me. When you're down and out, there seems no hope at all. But if you just believe, there's no way we can fall. Whoa, whoa, whoa. Let us realize that a change can only come when we stand together as one. We are the world, we are the children, we are the ones who make a brighter day, so let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day, just you and me. We are the world, we are the children, we are the ones who make a brighter day, so let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we'll make a better day, just you and me. Sai ia, mou meʻa atu ki lalo, kae kamata ʻetau polokalama. Kātaki pē ko ʻetau ʻuluaki kamata ʻetau polokalama, ke tuku pē eni ki he tangata Health and Safety, ke toe ʻoatu ha kiʻi fakatokanga. Tapu mo e Pilinisi pea pehē foki ki he ʻEiki ʻAlaeleula, ka ko e ngaahi tuʻutuʻuni pē ʻo ʻapi ni, mahuʻinga ʻaupito pē ke tau femahinoʻaki ai ke fakapapauʻi pē ʻoku hao mo malu e taha kotoa pē lolotonga ʻetau kātoanga he hoʻatā ni. Ko e ʻuluaki pē ka ʻi ai ha fakatuʻutāmaki ʻe hoko, ʻoku fiemaʻu ke tau assemble kātoa ki he kāpaka ʻi he tafaʻaki toʻohema ʻo e holo. ʻE fai leva mei ai ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e kau pule ki he Health and Safety ʻo e ʻapi ni, ki hono fetuku kitautolu mei heni. Ko e fale mālōlō lotu, hūfanga he fakatapu, ʻoku ʻi he hallway, ʻi he tafaʻaki toʻohema, pea mo e mataʻū foki. Ko ʻapi ni ʻoku ʻikai ke ngofua ʻa e mama tapaka, pe ko e maʻu kava mālohi. Pea kapau ʻoku ke ongoʻi ʻoku ke fuʻu fiemaʻu e meʻa ko ia, pea ke kātaki ʻaki he tuʻa ʻo fai atu ai. Ko ia, ko e ngaahi tuʻutuʻuni pē kau ki he Health and Safety fekauʻaki mo Nāsaleti. Mālō. Mālō, ko e kole heni kia Fuka, ke fai ʻetau lea talitali. Fakatapu atu ki he Taʻehāmai. ʻOku ʻoʻona e ʻaho, ko e Vunivalu, ko e Aoniu. Fakatapu atu ki he Tumuaki ʻo Takalaua. Fakatapu atu ʻAi Fehuhu mo houʻeiki. Fakatapu atu Mafimalanga. Fakatapu atu fanga mokopuna ʻa e papālangi. Tapu atu ki Halotu, tuʻunga fale kotoa pē ʻo e Kolokakala. Tala mo Kapui. Uē, ko hai ena ʻoku fakaunga he ʻakau ko e maile? ʻIsa ta ko e foʻi falahola. Pahapaha. Fatu tangata. Hangē ko Laʻā, ʻene hopo mo ʻene huhulu. Mafimalanga. Angangofua, hifongofua. Tau lave ai he ʻaho ko eni. Ko hoku fatongia, ʻoku ʻikai maʻu ha meʻa ia. ʻOku ʻikai maʻu ha meʻa. ʻOku ʻikai ha lea, ʻikai ha ngāue. Ke fakaʻamu ke hifo ki lolofonua, ke taʻaki hake mo hifo e māhina, ke fai ʻaki ha lea ʻe fakahounga. Fanongo pē he ngaluʻea, Mafimalanga. ʻO angangofua ke meʻa mai. Kuo tau kau he lau he ʻaho ko eni. ʻIkai te ke fakaongo koe Mafimalanga ki he toloi. Pe toloi ʻa e kātoanga ke fai ki Hihifo. Ka ke meʻa mai ke fakafetaʻia ʻa e moʻoni. Kuo leva Mokuipa. Naʻa mo loto lelei pē ke hake mai ki ho fanga. Naʻe ʻikai te ke fakasio ha foʻi faʻo pe ukamea. Ka ko e te ngaahi musita. Ke tō ia pea fuifui ʻaki e vai ko Haʻapuapuaʻi. Pea hoko ia ko e ʻamanakiʻanga. Ko e fale malu ʻo e ʻOtu Tonga. He ko e vīsone ia mo e langi mamaʻo ʻa Takalaua. ʻIkai maʻu ha lea ia. Pea ʻikai ke maʻu ha talitali feʻunga ia. Mafimalanga, ʻoku ou kole fakamolemole atu. ʻOku te toe faingataʻaʻia he ko e taupoʻou eni. ʻOku moʻoni foki ʻa e lea ʻoku fai ʻe ʻĒpalahame ki heʻene sevāniti. ʻAlu pē ki he kāinga ʻo e tamasiʻi. Ko e ʻaho eni ʻe fai ai ʻa e fakameʻite. Tau fakalotomuʻa. Tau ke fakamolemoleʻi au. Ka ʻi ai ha fakameʻite ʻa e ngaahi tuʻunga fale. Kuo muʻa ke fakahōifua ki he tamai. Ko e fatongia naʻe tuku mai, ʻoku tōnounou ia. Ka ʻoku ou kole fakamolemole, Mafimalanga. Tuku muʻa ke tāpuekina ʻe he ʻOtua kuo ʻoʻona ʻa e langi mo e tahi mo e fonua mo e meʻa ʻoku ngahele holo ai. Ke ne tāpuekina ʻa e feohi ʻoku tau fai. Leveleva e malanga ʻa e tatau atu. Holo pē hoʻo meʻa mei loto tatau na. Tamasiʻi Pilinisi Tungi ʻAlaivamamaʻo Tukuʻaho. Kaeʻumaʻā ʻEiki ʻAlaileuʻula Tukuʻaho. ʻOua muʻa naʻa ʻi ai ha pae ʻe taku mei muʻa na. He ka langi ʻe ngalulu pe malomaloa. Kae matafi ʻe Tonga homo finangalo. Tuku muʻa ke u fakakakato ʻa e fatongia Mafimalanga Takalaua. Lupeheke. Ke fakafofonga atu fakamālō. ʻOku ʻikai te u ʻilo pe te u kamata mei fē ʻo tuku ki fē. ʻA ʻeku fiefia, he mahino, ʻoku tau vāmamaʻo ʻi he fonua muli. Ka ʻoku kei taha pē tau. Ne ʻalo e matangi, falala e loa. Pea hangē ha vaka kuo foekina ʻi vaha. Hono haulangia ki he faingataʻa. Kae fakafetaʻi. Fakafetaʻi ko e maama ʻa e ʻOtua. Naʻe hake ʻi he takamotonga. Lave monū ai. Kāinga. E tama ko Tungi. Lupeheke, heʻikai te u fakanounou hoʻo fiefia. Tuku atu pē ko fē e meʻa ʻoku ke fakafiefia. Kole atu. Māfana pē kae fakaʻeiʻeiki. He ʻoku meʻa e tama pilinisi. Mātuʻa mo e ʻOtua. Hifo ʻa e ivi ke tāpuaki kimoutolu. e kauna leʻoleʻo malanga tau atu. ʻOku mālō atu e ʻUluaki Konga, pea ʻoku ou kole heni kia Faifekau Sifa Pole, ke ne lau mai ʻo tāpuakiʻi e ʻilo. Sifa. ʻIo, hili e lotu pea ʻomai ʻe nautolu haʻanautolu meʻa ko ē ʻo ʻave ʻo faʻo he kuveni. Mālō. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi atu ʻoku langi maʻa pea langi mālie ʻa e ʻaho mo hono kātoanga. ʻOku meʻa mai tama ko Pilinisi Tungī, kae ʻumaʻā ʻEiki ʻAlaʻeula Tukuʻaho, ke fakakoloa e kātoanga ʻo e kāinga mei he kolo Kakala. Meʻa mai mo e fakafofonga Fale Alea, kae ʻumaʻā e kāinga Walter Loli, Haʻa Lotu, kae ʻumaʻā Haʻa Tauhi Fonua. ʻIo hangē ko ʻemau fakakoloa ʻi Saiano ko e ʻaho ko e patapata, mo mau haka he langi ko e taʻu ʻe 200, ʻa e pulapula naʻe tō mo fakaili ʻo e lotu fakakosipeli, pea ʻosi maama mei ai e toʻutangata, pea ʻoku kei pukepuke ʻa fufula ʻe he Tonga ʻi Tonga na, pea mo e ʻotu muli. Teu eni kuo fai ʻe he kāinga, fai e fakalāngilangi ʻo e ʻaho mo e fiefia, hoʻo fakahoko e ʻamanaki, pea mo e misi, ko Tokaʻone pe ko hotau fonua. ʻOku mau lotu atu ke tāpuekina ʻa e fanga matavela kuo teu he ngaahi tuʻunga fale pea mo e fāmili. Ka ʻilo ai ʻa e tama pilinisi, kae ʻumaʻā ʻAlaʻeula, pea mo hona fale, pea mau tō ʻinasi mei he tēpile mahuʻinga ko eni. Tāpuekina mo e ʻAfiona ke mau maʻu ivi ai. Hokohoko atu e tauhi homau fatongia, kae ʻumaʻā ʻa homau ngaahi vahaʻa ngāue. ʻOku mau kole eni ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. Ko e kāinga Tatakamotonga, kuo ʻatā ʻa e tēpile, ka ʻoku ou kole atu, mou maʻumaʻu fakalongolongo pē he ʻoku houʻeikisia ʻetau kātoanga. Ko ia ai ʻoku ou kole ki he tama Tungī, ko e kiʻi fānau ko eni, kiʻi fānau pē ʻa Tuʻakalau mo Manukauvai, ko e fanga mokopuna. ʻOku ou kole ki he fānau, mou kiʻi fai ha kiʻi fakameite, kae ʻilo e tama ko Tungī pea mo e kāinga. Mālō. ʻOku ou kole ke u fakatulou atu. Pea kole atu kia Mafimalange ke tuku mai ha faingamālie ke fai atu e fakahoko ʻa e fatongia houa ko eni. Ko e kiʻi finemotuʻa ko eni ʻoku fakahā atu tamasiʻi Tungī. Ko e kiʻi finemotuʻa ia ʻaʻau he fanga kuo fēfē ho loto. Takai fakalaka mai ʻi Tatakamotonga. Pea ko ʻeku ʻi heni ko e faifekau. Fakatapu atu Pilinisi Tungī, ka ko e Pilinisi ʻo Tatakamotonga, ko homou ʻaho eni. Pea mau siʻi lave atu ai pē kāinga mei Vaikolatai. Pea ʻoku ou fakatapu atu kia ʻAleiula. Pea mo e houʻeiki kotoa pē ʻi he feituʻu ni. Ka hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo aofaki. Ko ʻeku lele mai mei fanga kuo fēfē ho loto, ko e faifekau ʻa Kalaile. ʻOku kei tuʻu pē ʻa e fuʻu heilala ʻo Uoleva, pea ʻoku fai ai e fakameʻite ʻi he ʻaho ko eni, pea mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, kei fakalaumālie lelei ʻa e feituʻu na, kae ʻumaʻā ho fale, ʻi he ngaahi feituʻu kotoa pē ʻoku fai holo ai ʻa e maʻimoa ako, pea mo e feinga ki he kahaʻu ʻo e fonua, pea mo e kāinga. Ko e kiʻi fakameʻite ko eni ʻoku ʻamanaki ke fakahoko atu, ko e fakameʻite ia ʻa e fanga mokopuna ʻo Mele Pusiaki mei he ʻapi ko Uoleva. Ko e kiʻi finemotuʻa te ne fai e tauʻolunga, ko Mele Pusiaki ʻo Heilala Moʻonia. Pea ko ia ai kuo lava e fekau, kau fekalei au ki he fanga kuo fēfē ho loto, ʻo maʻu ha tau foʻi kuku, kuo lava e fekau, ko ia mālō ʻaupito. lave ki he tēpile. Kuo pau kātaki tokangaʻi atu e kau papālangi ko eni ʻoku hū atu. Mālō. Ko eni ko e kau papālangi eni ʻoku toe fononga atu, ko eni. ʻI ai pē ha taha ʻoku ʻi ai haʻane fakameʻite ʻoku maau pea hoko mai. Ko ʻene maau pē ʻa e tauʻolunga, pea mou lava mai, ke tau tulituli pē ki he taimi, ko e ʻuhinga ke kei maʻu ha faingamālie ke mou mālōlō ki he lotu ʻapongipongi. Ko ia. ʻIo. ʻOku ou fakatokanga pē, faʻahinga ko ē ʻoku ʻi ai mo e ngaahi vaʻakau, naʻa vale kuo mole hoʻo vaʻakau he hoʻo tauʻolunga. ʻE faingatāmaki ʻapongipongi. Ko ia, ko ʻene maau pē tauʻolunga, pea fakahoko mai, fai pē ʻetau fakameʻite. Ko ia, mālō. Ke taaʻi ha foʻi fasi. ʻIo, ke taaʻi mai ha foʻi fasi ʻe tama Fuaʻamotu ko ē. Mālō, kei kātaki pē kau fefine, Mou kiʻi meʻa ʻo mālōlō, maʻu hoʻomou meʻatokoni. Kae fakahoko atu ʻa e kiʻi fakahohaʻa ko eni. ʻOku ʻi ai ʻetau ngaahi fakameite, ʻoku mou maau pē pea fakahoko mai. He ko ʻetau taimi, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke māʻuloloa ʻetau fakameite. ʻE ko e kae meʻa e tama Pilinisi ʻo maʻu haʻane kiʻi taimi. ʻIa, pea ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi polokalama kehe e tama ʻoku moʻua ki ai. Ko ia ai ʻoku tokanga atu pē kāinga, naʻa mou fuʻu mou nofoa he meʻatokoni, toe mou nofoa ʻi he tauʻolunga, ka ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi fakameite ke fakahoko. ʻIo. Ko ia pē ʻoku maau ʻene tauʻolunga, neongo ʻoku ke fika 20, maau pē, lava mai koe ʻo fakahoko. Ko e first come, first serve. ʻIo, ko ia. Faʻahinga ko ē ʻoku teʻeki ke maʻu meʻatokoni, ka kuo ke lava ha tēpile, pea ke meʻa atu kae hoko mai ha taha ke maʻu meʻatokoni. Mālō. Ko ia ai, DJ. Hit me. Mālō. Kātaki ʻo mou meʻa ki lalo kae hoko e fakameʻite hono hoko. Mālō. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatulou atu, pea holo pē hoʻo meʻa, Pilinisi Tungi, Mafimalanga, Malupeheke. Fakamolemole muʻa ʻomi ha kiʻi faingamālie ke fai atu e kiʻi fakameʻite ko eni, ko e kiʻi fakameʻite ia mei he ʻapi ko Taiʻalapu, pea mo e ʻapi ko ʻAnamanu. Ko e māfana pē ʻa e tuʻunga mātuʻa, fanga mokopuna ʻo Mele Tofetofe pea mo Penisoni Lō, ke fakakakato atu e kiʻi fatongia. Kae fakamolemole pē Mafimalanga, ko e kiʻi tālunga ko eni, fakamolemoleʻi ange au. Naʻa kuo te fie matamuʻa. ʻOku loto pē ʻa e fanga tuofāfine ke nau foaki ʻenau kiʻi koini kuo toʻotoʻo mai maʻa e fehuhu ʻo e tama ko Tungi maʻa ʻAlaileula. Leveleva e malanga kau tatau atu. Mālō. Mālō. Kātaki ʻo maau pē tau, ko ia pē maau ʻene fakameʻite pea fakahoko mai. Hello, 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 hello. Fakatulou atu mo e Pangai ʻEiki. Mafimalanga. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Ko e kiʻi lukuluku pē eni ʻa e tuʻunga fale ʻo Sione Fuka Fangupō, Taufalele pea mo Felemu, mei he ʻapi ko Muinahafu. Mālō. Kātaki pē ke kiʻi polokalama fakatekinikale pē. ʻOku kātaki pē. ʻOku pē ke mou kātaki pē, meʻa lea. Meʻa lea pē mei Fuaʻamotu. ke mavahe, ko e BJH, ko e 192, kātaki kapau ko e meʻalele eni, ʻoku fiemaʻu e tokotaha ko eni ke fakatoʻotoʻo ki Tonga, ʻalu mai ʻi he foʻi ʻakau suka, ʻio, mālō. ʻIo. Ka tulou atu pē, ʻio. Mou tulituli mai pē, ʻoku maʻu pē pea ke meʻa mai, ʻio, ʻoku siʻi meʻa fuoloa ʻa e fehuhu ʻa e tuʻi, ʻio, ʻa e tapu ʻi heni, mou tulituli mai pē, ʻio, mālō. Kātaki ko e maʻu pē haʻo fakameʻite pea ke lava mai, te u hohaʻa atu pē ke tau tulituli taimi pē. Mālō. Mafimalanga, ʻoku ou fakatulou atu. ʻOku ou kole ke hūfanga ʻi he fakatapu, ka ʻoku ou tomuʻa tuku foki heni ha fakamālō māʻolunga ki he Tamai ʻoku ne ʻafio ʻi he langi, ko ha ʻomai ha fuʻu faingamālie fakaʻofoʻofa ke tau kau fakataha ai mo hotau Pilinisi ʻi he ʻaho ko eni. Mafimalanga, kātaki pea ke fakamolemole. Ko siʻi kiʻi tuʻunga finemātuʻa ni, ʻoku mau tuʻu ke mau fakafofongaʻi ʻemau malanga, ka ʻikai ke ngalo siʻemau kui ko Maile Latamai, he ko ʻemau lele mai mei he Tavuni Fort Hill, Lautoka, Fiji. Pula, talofa lava, tamasiʻi ʻe Tungī Mailefihi, kae pehē ki hoʻo fehuhu kia ʻAlaileula. Fakamolemole. Ko siʻemau lele mai ʻAlaileula, kau fakahā atu pē kia Tungī, vaʻai ʻoe ia. Talofa e siʻi ʻāinga ʻo Tungī. ʻE faʻa pehē foki ʻe lākou ʻo e kau kalamoʻia, ka ʻo e kau kalapepelo ʻa e lounuku. Ua ʻuma fai foki ia ʻa lākou. ʻO mākou ʻuma, ʻo le ʻāinga moʻi mautolu ʻo Malietoa. But for the non-Tongan speaker, remember, my grandmother, she's Misa Watekini granddaughter. So I have to speak English anyway, by the way, just for the non-Tongan speaker. Ko e, all of us, it's from the Maʻumalanga family. We represent. Ko eni ʻoku toutou fai mai ʻa e MC, kiate au ke fakalongolongo, heʻikai foki ke fakalongolongo. Remember, the opportunity never come twice. Ko e taha pē eni e meʻa mai hotau Pilinisi, kātaki toe tuku mai muʻa haku miniti ʻe 10. Ko ʻemau kiʻi finemotuʻa ʻoku ne fakafofongaʻi ʻemau tauʻolunga, ko hono hingoa ko Lavinia Falekakala ʻo Vuna ʻi Pouono Faleola Veikune. Naʻe tō tau siʻene tamai ko hoku hoa, ko ʻene haʻu mei he ʻapi ko Sailoame, mei he Lolo ʻa Halaevalu. Hala Lelue ʻi loto Kolofoʻou, naʻe tō lalo siʻoku hoa ʻi he 2017. Ka ko siʻene kiʻi finemotuʻa eni ʻoku ne fakafofongaʻi ʻemau tauʻolunga ʻa e Maʻumalanga mo e fanga mokopuna ʻo Maile Latamai. Ka ko siʻene ʻoku fai fatongia ʻi he ʻapiako ko Makoli, ʻoku faiako ai. Pea ʻoku ou kole atu heni, ʻofa mai ka kuo hala lotonga ʻi tuʻa hena ʻoku ke fiemaʻu hoa, lele mai ko lea mai ka au ʻi tuʻa he kau ʻio au he ʻaho ni. Ko ia ʻoku ou ʻofa ʻeiki atu ki he tokotaha kotokotoa pē, ka ʻuluaki fai ʻemau foʻi tauʻolunga faka-Haʻamoa, pea toki fai ʻemau tauʻolunga faka-Tonga, mālō. Fakamālō atu ki he fakameʻite ko ia. ʻOku ou kole atu kiate kimoutolu ko ena ʻoku teuteu ke fakahoko hamou kiʻi fakameʻite, mou lava mai ʻo fakapapauʻi homou fasi ki he DJ, pea toki kamata leva homou haka. Ko ia ʻoku ou fakatokanga atu kiate kimoutolu, vakaiʻi homou fasi ke pau ka toki fai e haka homou tauʻolunga. Mālō. Yeah, just to remind the Walter Lawry's family, if you had enough, or if you seems to, unless you want to stay for another 6 hours, if you had had enough time here, you know, you can freely make your way to your car. But if you want to stay on, hey, you know, you can stay on. Stay on as long as you like. So, you know, just to let you know that if you want to stay longer, do so. But if you want to leave early, you can do the same too. Kātaki ke tau pukepuke pē ʻa e maau mo ʻeku ʻeikisia ʻetau feohi. Mālō. Fakatulou atu. Masiʻi Tongi. Ko e ʻuhinga ke tuku mai muʻa ha kiʻi faingamālie mo e fefine mātuʻa taʻeʻiloa ko eni. Mahalo ko ʻeku fanongo mai pē ʻeku lea. ʻIkai ke puli pē ʻunga ʻa e fefine mātuʻa ko eni, ko tana haʻu mei fē ke tuʻu ʻi he haʻohaʻonga ʻo e fuʻu kakai ʻo loto Tatakamotonga ʻi he houa ko eni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu. Ko ʻeku sio mai pē ko ʻeku teunga. Ka toki fai pē ʻa e tuongaʻane lahi. Ka ʻoku ou feinga pē ke u lava mai ke fakakakato ʻeku fatongia ki he fuʻu koloʻeiki. Naʻa hanga he tamasiʻi ʻeiki ko eni ʻo siʻi seʻe au kau fakaʻofa. Pea neongo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia mo ʻeku nima, ʻoku ou kole fakamolemole, ʻoku ou feinga pē ke u kau he lau ʻi he ʻaho ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu, ka ʻoku ou kole atu ki he meʻalea ke ne tā mai pē mo ʻeku fasi, ko e ʻuhinga ke fakakakato pē mo ʻeku fatongia he efiafi ni. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Mālō. Mālō, mālō foki e faʻē ko eni. Ngaahi lea kuo ne tō atu mei heni. Mālō. Fai ʻa e DJ. DJ, hit it. Mālō. Ko e kātaki muʻa ke kiʻi fakahoko atu, ko e fakahohaʻa pē ki he ngaahi meʻalele. Ko e hā? Ko e JLF 305, ko e meʻalele hinehina, pea mo e MZL 85, it's a black car. Okay, mālō. ʻIo, ko e faingamālie ko eni ke fakameʻite ʻa e tuʻunga fale ʻo Simote kātoa. Mālō. Tomuʻa fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko hotau lotolotonga, ko e Tuʻi ʻo langi pea mo māmani. Fakatapu atu heni ki he Tama Pilinisi Tungī. ʻAi pehē kia ʻAlaʻeluʻa, Tukuʻaho, Mafimalanga, pea mo haʻa matāpule. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke fakafofongaʻi atu ʻa e lea, fakafofongaʻi ʻa e fāmili, ʻa e haʻa kātoa. Ka kimuʻa ia, ʻoku ou tomuʻa tuku ha fakamālō fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻetau lave ʻi he faingamālie mo e tāpuaki, malava ke tau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. And very quickly, just before we introduce our dance, I just want to acknowledge the Laurie family. It's truly an honor and a privilege to have you here to share this event today with us. The events that took place 200 years ago was a really significant event. And so we just want to acknowledge you all here today. It's truly an honor and a privilege. So thank you very much for your support and for being here with us today. I'm not sure, I just wanted to acknowledge how significant this event was 200 years ago. Tonga was like a desert. There was no hope. There was nothing. And then Laurie came along and planted a seed. And now this desert flourishes now with life and hope and many blessings. So thank you very much. I just wanted to also echo the Reverend today in our service, talking about the tune to which we dance to. Now this haʻa, Haʻa Kātoa, full of talent. You've got singers, you've got dancers, you've got rugby players. Unfortunately for me, I missed out on all those talents. I can't sing, I can't dance, and unfortunately I can't play rugby. But that sermon today echoed another message. The tune that we danced to was that seed that was planted and that we can now benefit from. So we thank you very much for being here today. And we just wanted to acknowledge that important work. Fakafofongaʻi atu ʻa e Haʻa Kātoa, ʻapi ko Feauini ʻo Lotomuʻa. Meia Simote pea mo Teisa naʻe ʻi ai ʻa ʻAna Seini Moala, ʻa ia ʻoku ʻi ai Haʻa Moala. ʻAna Fīnau, Sela, Latai, pea ʻi ai foki pea mo Kali, pea mo Filipe. Ko Kali eni, haʻana ʻa Sikalu, ʻulumotuʻa ia e fāmili. Pea ʻia Filipe naʻe ʻi ai ʻa Nehasi, Sione Kau, and the Queen of my heart, Funaki Kātoa. Pea Funaki Kātoa leva, ʻi ai e fānau ko eni, kau ai ʻa Filipe, ko Filipe eni haʻana au. Ko au naʻe fāʻeleʻi au ʻi Takamotonga, he falemahaki pē ʻi Takamotonga. Ka ko e neesi naʻe ʻi ai, ko e ʻofefine pē ʻoku mei Tonga. Pea ne pehē leva, ko e fuʻu piua Takamotonga au. Fanongo maʻu pē he ngaahi mātuʻa ʻenau faʻa talanoaʻi, ko ʻete fai pē ha ngāue lelei te hoko ki he fāmili ko ē. Ko ʻete fai pē ha ngāue kovi te hoko ki he fāmili ko ē. Teʻeki ai pē ke ʻohake ʻa Takamotonga ia. Mahino mai ʻoku angalelei ʻa Tamu Tonga, pea ʻoku hangē ko e, pea feʻunga pē ia, he naʻe tō ʻa e tenga ko eni pea tupu ʻo fua, naʻe kamata pē ia mei Hahake. Kae kehe, fakamālō atu ʻi heʻemau faingamālie he ʻaho ni, fiefia ʻaupito ke kau fakataha mo kimoutolu. Ko e tauʻolunga ʻo e ʻaho ni ʻe fakahoko atu ia ʻe Funaki Kātoa ʻo Lotomuʻa. Mālō. Ko ʻene hili pē ʻa e fakameʻite ko eni pea tukuange faingamālie ki he Walter Lawrence family, ke nau fakahoko ʻenau kiʻi item ka nau ʻatā. Mālō. ʻAna Fīnau, Sela. Ko ia eni ne u ʻosi malanga atu. Ko Filipe Kātoa mo Kali Kātoa. Pea ko ia ʻoku ou fiefia pē ke fakahoko atu. Ko e tauʻolunga ʻa e Kātoa ʻe tānaki pē ia ʻave ki taumuʻa. Ko e peni kapa ko ē ʻe maʻu heni, ʻa e peni ʻa e uitou, toʻo pē ia. ʻE ʻave pē ia ki taumuʻa he ko e tamasiʻi naʻa mau polepoleʻaki naʻe ʻosi e fāvai ʻemau mātuʻa he ngāue ki ai. Ko ia, ʻofa lahi atu tamasiʻi. Pilinisi, tā mai fasi. Now is the time to given to the Walter Lowry's family. As soon as they clear the stage, you can make your way and to your items. Thank you. Kātaki pē ngaahi tauʻolunga ko eni kuo maau, ʻoku ou kole fakamolemole ʻe tau tuku muʻa e faingamālie ki he kau muli ko eni, ke fakakakato ʻa ʻenau kiʻi item ka nau ʻatā. Sai, tautolu te tau kiʻi kātakiʻi. Pea ʻoku ou kole pē kimoutolu, ko e taimi ʻoku fai ai hoʻomou fakameite, tau mindful pē ʻa e meʻa ʻa e tama pilinisi, ke tau tauhi pē ki heʻetau taimi, tau fakaʻapaʻapaʻi pē ʻa e meʻa ʻa e houʻeiki ʻi hotau lolotonga. Mālō. Eh? Okay, let me invite the Walter Lowry's family. Can you please make your way to the center of the stage? Yeah. And you can, the stage is yours. Okay, and you want both microphone. Okay. Some people, hey, there's some people that don't have any words, so they might want to share with you. Okay. It's a real privilege for us to be here today. We so thank you for the lovely welcome you've given us and the amazing food. Thank you so much for making us feel so welcome. And we want to sing a little song. It's really a Christian chorus that is just saying, "Blessed be God," because we know without him we wouldn't be here today. And so we want to thank him for all he's done and he has led us. And we also want to acknowledge today not just Walter, but Mary as well, who was only 22 when she went to Tonga. And we really love her as well as Walter. So thank you for this opportunity to sing to you. Some of us don't know this song, so we'll just be making a noise, but that's okay. He has brought us this far by his grace. And if you know it, some of you lovely Tongan family, you sing it with us, okay? I'd like to thank Walter and Mary Lowe for the items. Thank you for being here, and thank you for having an item for us. God bless you. Thank you. Tapu pea mo e Aoniu ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lolotonga. Tapu pea mo Pilinisi Tungi, ko e Huelo Laʻā, pea mo e Heilala ʻo Kauhalaʻuta. Tapu pea mo ʻene fehuhu ʻeiki, Taʻahine ko Alaʻileula. Mafimalanga pea mo Lelenoa. Fakamolemole pē muʻa kae hao atu ʻa e kiʻi fakameʻite ʻa e fānau pea mo e fanga makapuna ʻo ʻOsaiasi Loumoli pea mei he ʻapi ko Fuʻipā pea mo Haʻapuopuai. Fakamolemole pē Vatuvei, kae ʻumaʻā Maʻumalanga pea mo Tuʻiono ko homau tuʻunga fale. Tuku pē muʻa ke mau fakahoko ʻa e kiʻi fakameʻite nounou pē. Koeʻuhi, ko e fie kau pē he ʻaho ni kuo tau kau he lau, pea lau kitautolu he kau. Ko e tekiteki ʻo e kiʻi finemotuʻa ko eni, Pilinisi Tungi, mau fakaʻamu pē ke fakaaʻu atu ki he feituʻu na. Leveleva malanga kau tatau atu. ʻAnaki pē ʻo ʻave pē tekiteki kia Mafimalanga. Mālō. Tau fakataumuʻa pē ʻetau ngaahi fatongia kotoa kia Mafimalanga. ʻUhinga ko e fakapotopoto ē mo fakahouhou ʻe ʻetau kātoa. Mālō. Kātaki, ʻoku ou kole atu. Mou vakai ki he DJ ʻa mou fasi, kae toki fai hoʻomou haka māfana. Ko ia, ko e fakatokanga atu pē kia moutolu. Naʻa vale kuo humu atu. Mālō. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu Pilinisi Tungī. Kae ʻumaʻā ʻEiki Laileula Tukuʻaho. Tapu atu kia houʻeiki Mafimakalanga. Kole atu ki he faingamālie ke fakafofongaʻi atu e tuʻunga fale ko eni ʻa e ʻapi ko Tulukinga. Tokua naʻe ʻi ai ʻa e ongo mātuʻa ko Sione Taliaʻuli, naʻe Falekaono. Naʻe maʻu hoa ia ʻo Vaimoana ʻUiha. Pea naʻe ʻi ai ʻena kiʻi fānau ʻe toko nima, toko tolu fefine, pea ua tangata. Ko e lahi ko Mele, naʻe mali ia mo Lōpeti ʻo Nomuka, ʻi ai ʻena fānau ʻe 11. Pea ko Mele ko ia, naʻe ʻi ai ʻene taʻahine ko ʻOfa. Ko e faʻē ia ʻa e fakafofonga Fale Alea ko ia ʻo Tongatapu 9, 17. Pea hoko ki ai ʻa ʻAna, naʻe mali ia ki Kolonga mo e Ueiki, mo Siana Naʻetuitufu. ʻOku ʻi ai e fānau ia ʻe toko fā. Ko ʻAmelia Hoafi, mo Vaea Tangitau. Ko e tau hingoa ia kia Vaea Tangitau, naʻe Tuʻi Hatalakala Ua. Pea ko Vaea ko ia naʻe ʻi ai hono foha, naʻe ui ko Falekaono. Pea ko Tangitau ko ia, naʻa pana mou sio ʻi he Commonwealth, ʻa e vaʻinga ko ia ʻe tautau toko fitu ko ia Nuʻu Sila ni, naʻe kiʻi tamasiʻi, ʻe siʻisiʻi taha ia timi ko ia, naʻe faʻa announce mai ko Tangitau. Ko Tangitau ko ia, ko mokopuna ua ia ʻa Tangitau ko eni, ko e Tatakamotonga. Ko e kiʻi motuʻa pē, tamasiʻi Tungī. Pea ko ia ʻoku fakafetaʻi koeʻuhi ko e faingamālie ʻo e ʻaho ni ke mau fakafofongaʻi atu ʻa e tuʻunga fale ko eni, ʻa e ʻapi ko ia ko Tulukinga. Loloa e fakaʻā. Kau talanoa atu muʻa ki he tala ʻo Falekaono. Hangē ko ia naʻe fakahoko atu, ko Falekaono ko e foha ia ʻo Vaea Tangitau ko Tuʻi Hatalakala Ua. Naʻe fāʻeleʻi he taimi naʻe langa ai e fale Tuʻi Tonga. Pea naʻe hoko ko ia e fale ko e fale naʻe kau ono. Ko e fale naʻe katu ono. Ko e fakahoko atu, folofola atu e tama Tuʻi Tonga ki he Tuʻi Haʻatakalaua Ua ke fakahingoa e tamasiʻi ko eni ko Falekatuono. Falekatuono. Pea maʻu mei ai e hingoa ko eni ko Falekaono, ka ko hono hingoa kakato Tama Tungī, ko Falekatuono. Ko ʻene fāʻeleʻi ʻi he taimi naʻe hoko ai e fale ko eni ʻo kakato ai e katu ʻe ono. He ko e fale Tuʻi Tonga naʻe katu ono. Ka fakahā, ka tuku atu muʻa ke fakakakato ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ni, ʻo fakamālō atu ki he kōmiti, ki he fatu faingamālie ko eni, ke tau ʻinasi ai he tāpuaki ʻo e ʻaho ni. ʻO meʻa mai ai, Tama Pilinisi, kae ʻumaʻā foki ʻEiki Naeola, fakakakato ai ʻetau fakaʻamu ʻi he ʻaho ko eni. Ko e kole atu pē, koeʻuhi ko e kiʻi kahoa ko eni naʻe lava atu ʻa Tupou ki Tonga, pea naʻa ne toli mai eni ʻa e kahoa ko eni, pea mei Lotomuʻa. ʻOku kole atu pē Tupou Moana, kuo lava mai ki muʻa ʻo fakakahoa tamasiʻi ko Tungī, he ko e kakala ko eni, ko e kakala mei Lotomuʻa, naʻa na ō ʻo toli mai, naʻa toki ō mai mo ia ʻi he uike ko eni. Ko e tekiteki ʻe tauʻolunga, ʻoku loto e mātuʻa ni ke foaki atu ia kia ʻEiki ʻAlaileula Tukuʻaho. Lau fakaʻamu pē ke ʻaonga atu kiʻi sila ko eni, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia. ʻOku ou kole atu ki he DJ ke tala mai ʻa Fasi kae hoko atu ʻa e tauʻolunga. Tupou. Atu kia. Leveleva e fakahoa kau tatau atu. Fasi. Tala Fasi ke hoko atu. Mālō, mālō atu e fakameʻite ko ia. Kātaki, ko e fakaʻamu pē ke mou fanongo mai, kātaki, mai hoʻomou fasi, ka tau ō muʻa ke tau fai e tauʻolunga pea toki fiu kumi holo homou fasi. Tau feinga maʻu pē ke tau tulituli pē taimi. Tokoni mai, mālō. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole ke hūfanga atu he tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa e maʻalali fiefia ʻo e ʻaho. Fakatulou atu Tama Tungi. Ka tuku ke fakahoko atu ʻa e tuʻunga fale ʻoku mau fakafofongaʻi. Ko e tuʻunga fale ʻoku mau fakafofongaʻi, ko Seini Siale Avaʻui Fangupō Tupou Uhi, pea mo Tupou Neiafu Uhi. Mei he ʻapi ko Tōmata, Fakalaʻā, ʻapi ko Siumalu, Hilatali, mo e fanga ko Halafua. ʻOku ʻi heni e fanga mokopuna ʻo Sione Tupou Uhi mo Valeti, ke na hanga ʻo fakafofongaʻi atu ʻa e tuʻunga fale mei he ʻapi ko Fakalaʻā pea mo Siumalu. DJ, tuku mai ʻa e fasina. Mālō. Mālō atu e fakameʻite ko ia. Mālō muʻa Tama Tungi hoʻo kei meʻa ki he meʻa fuoloa, kātaki fuoloa e feituʻu na ki he fakameʻite ho kāinga. ʻIo. Mālō muʻa Faʻaetapu hoʻo kei meʻa hena. Fakafofongaʻi mai kāinga. Mālō. Kātaki ko e ʻatā eni ki he meʻa hono hoko. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kuo aofaki. Fakatulou atu Tamasiʻi Pilinisi Tungi, Mafimalanga, tuku mai muʻa haku kiʻi faingamālie. Ko e fakameʻite ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ko e fakameʻite ia fanga makapuna. ʻO ʻAisea pea mo Vea Moala. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e fanga mokopuna ʻo Kali. This is the Katoa family part two. So, all Katoa family on the floor. Nounou pē ʻema ʻa e kiʻi fakameʻite ko eni, ʻe Mafimalanga, kae tuku mai pē muʻa ha kiʻi faingamālie. Ko e fasi tauʻolunga, ko e fasi ʻoku ui ko e Ngoue Kakala. Naʻe faʻu ia ʻe he tangataʻeiki faifekau kuo ne mamaʻo atu, ko Tēvita Talakai, lolotonga ʻene ngāue fakafaifekau ʻi Tatakamotonga. Pea naʻe fakafasi ʻe Tuialokefu. Ko e punake ʻo e ʻaho ni, ʻo e fakameʻite ko eni, ko e mokopuna pē ia ʻo e faifekau Tēvita Talakai, Tēvita Māpili. Ko ia ai, teʻeki ke tā homau fasi DJ, kole atu kia Pasimati ke kātaki atu muʻa ʻe huʻi ʻa e tekiteki ʻo e kau tauʻolunga kia Mafimalanga. Ko e fanga mokopuna ʻo ʻAisea pea mo Vea Moala, tangataʻeiki faifekau ko Taniela Moala, ko e tangataʻeiki ko Selu Moala, Tēvita Moala, pea pehē ʻa hoʻo tangata kuo puli atu ko Siaosi Moala. Ko ia ai DJ, tā mai ʻa e fasi ka mau fakameʻite. Mālō. DJ, kātaki. Kātaki muʻa e kau faiva, ʻoku fakalaulaunoa mai e taʻahine ʻe Princess. Ka hili hoʻomou faiva, kātaki. Hoʻomou kahoa, siʻi fakahoa ke tau kau muli. Ke nau meʻa atu mo ia, mo nau manatua e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku ou kole pē ke mou tali pē muʻa e kiʻi fakalaulaunoa atu. Mālō. Katoa family on the floor, please. Katoa family part two. Mālō. Mālō. Mālō atu. ʻIo, mālō, kātaki ʻo tau kiʻi fakalongolongo hifo pē, mālō. Fakameʻite eni e fāmili ʻo Pōluto. Fakatulou atu. Pea tuku ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē. Mafi malanga. Ka tuku muʻa ke finemotuʻa pelehake ko eni. Fai fatongia atu maʻa e tama ko Tungī. Ka kimuʻa ia, ʻoku ou kole muʻa ki hoku hoa ʻofaʻanga ke haʻu pē muʻa ʻo tangutu atu mo au. He naʻa ku fokotuʻa ʻanenai ʻi he, ko e poupou ki ai. Pea ko ia ʻoku ou kole atu fakaʻeiki Tupou, haʻu muʻa tangutu mai hoku tafaʻaki. Mafi malanga, ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, ko e kiʻi tauʻolunga ia mei he tuʻunga fale ʻo Pōluto. Ko e kiʻi tamaioʻeiki māʻulalo taha ia ʻi he kelekele ʻo Tungī. Pea neongo ʻene taʻeʻiloa, pea neongo siʻene masiva, ka ʻoku ou loto pē, pea mo e fanga mokopuna, ke mau lele mai, ke kaungā fiefia ʻi he kātoanga ʻa e tamasiʻi ko Tungī. Mafi malanga, te u kiʻi talangataʻa. Pea te u kiʻi tuku pē ke toki tautea au ʻi ʻapi. Ko ʻeku talangataʻa, ko e ʻuhinga, ko e faʻē eni. Pea ʻoku ou kole atu. Ko e kiʻi tuʻuʻanga ʻe tauʻolunga, ko e fefine, ko e kiʻi finemotuʻa ʻoku ne fai ʻemau tauʻolunga, ko e mokopuna ia ʻo ʻAho, pea mei Pelehake. Ko e fakakakato atu ai pē, pea mo e tama tuʻi Pelehake. Pea ko ia, mafi malanga, ko e kiʻi sila tuʻuʻanga, ʻikai feʻunga, ko ʻeku talangataʻa, tuku pē muʻa ke u siʻi lele atu mo ia kia ʻEiki ʻAlaiʻeula. Koeʻuhi he ko e faʻē eni. Koeʻuhi ko e fakaʻofoʻofa ʻo e tamasiʻi ʻi he ʻaho ko eni, mo tau proud ia ʻi he ʻaho ko eni, koeʻuhi ko ʻene fehuhu. Pea ko ia, mafi malanga, ko ʻeku kiʻi fakahohaʻa atu pē ia. Mālō. Mālō. Fakahoko e, ko ʻosi request pasi. Okay, finish. Mālō. Kātaki kae puke leva e faingamālie ko eni. Kātaki fakamolemole. Mou kātaki ʻo nofoʻi mai pē ʻetau kātoanga. Pea ʻoku ou kole atu ke tauhi pē maʻumaʻuluta ʻa ʻetau fai fatongia ʻaho ko eni. Tuku muʻa ke u fakahoko atu ai leva ʻa e tokotaha ko eni mei he fāmili ko eni ʻo Walter mo Mary Lowry. ʻOku ʻasi heni ko ʻenau meʻaʻofa. Te u lea fakatonga atu pē kae toki fakahoko ʻe ia. Ko ʻenau meʻaʻofa mei he kāinga ʻo Walter Lowry mo Mary Lowry, mo ʻenau tukufakaholo ki he Siasi Tonga Metotisi ʻo Muʻa. ʻA ia ʻoku ʻi he envelope ia ko eni. Can we please give a big hand for the donation they make? But I want to pass it on, ka u kole pē muʻa ke ʻoange ki ai ke ne fakahā pē ko ʻenau meʻaʻofa. Okay. Thank you very much indeed. This has been 200 years in the making. I'm a direct descendant. My name's Graham Laurie, and I'm a direct descendant of Walter, the oldest son of the oldest son of the oldest son of the oldest son of the oldest son. That'll do. And on behalf of the descendants of Reverend Walter Laurie, we want to say thank you very much for your outstanding hospitality. As soon as I got into that church this morning, I've taught for 40 years in a little school in Ponsonby, and I've taught 40 years of Tongan boys, Samoan boys, Niuean boys, Maori boys, Palangi boys, and I've heard lots of choirs. And when they sang in our chapel at St Paul's in Richmond Road, there was always debate, who are better singers, Samoans or Tongans? I've got no doubt that it's the Tongans who are the best singers by a long shot. And when they join with the women folk, it's just beautiful. So thank you to the choir, thank you to the Tongan brass band. I was going to say that 200 years ago, if Walter and Mary had landed in the bay and had heard Tongan singing, they would have gone straight ashore and they would have stayed forever, I think. So look, you've been very more than generous with your hospitality. We hope this donation just goes one small way towards the new church building in Muʻa. And I know Walter and Mary would be very proud to see our descendants and you people being so generous today. So thank you very much and best wishes. Thank you. Yeah, let's give a big hand. On behalf of the people of Tatakamotonga, we'd like to thank you for the donation. And we'll make sure that this will go to the right place through our committee. Thank you. Kātaki, ko e, ʻoku maau mai pē ʻū tālunga, ʻoku ou kole atu ki he fale ʻo Fatu, teuteu mai hoʻomou tālunga. ʻE fakaʻosi ʻaki pē ʻa e tau, mou kole pē ke mou meʻa, pehē ni he fakaʻosi ʻaki ʻa e lakalaka ko ia ʻa e fale ko Kautai. ʻA e ko ia ko e kātaki fakamolemole. Ka ʻoku vave mai haʻo tālunga ke mo ke kātaki mai pē ki heni ke fai mo fakahoko. ʻOku meʻa foki ʻa e houʻeiki ka maʻa foki ʻa e kinautolu ko eni ʻoku nau ʻi heni. Ka mou fakavavevave mai pē, mālō. ʻOku ʻi ai e kiʻi koloa mole, kapau ʻe taha ʻoku ne maʻu ha kiʻi telefoni ha tuliki hena, pea fetuʻutaki mai, ʻoku ʻi ai ha koloa mole pea fakahoko mai ki heni, mālō. ʻIo, fakamuʻopuna ko ia ʻo Kautai, mou kātaki ʻo teuteu leva he taimi ni, kuo vave pē ʻa e taimi. Ko hoʻomou maʻu pē ko e tau mātuku ia, mālō. Fakatulou atu. Tapu ki he ʻAfio, Tuʻa Tautotonga. Fakatapu ki he Pilinisi Tongi. Tapu ki he Faifeau. Tapu kia Mafimalanga, Elenoa mo ʻAtaifonua. Fakatapu kia Faifekau, Haʻa Fakaʻolunga Tonga. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu tala fakatapu kakato kuo fai mei muʻa ʻi he puleʻanga. Kātaki muʻa mo e motuʻa ni, ke talangofua ki he fekau ʻoku ou ki ai. Naʻa ku lele mai he efiafi ko eni, toki sio pē he polokalama. Ko e polokalama ko e Lea Fakafisi. Pea kuo māʻuloloa e ʻilo, taku toloi mai e Lea Fakafisi, tau ʻalu ai pē ʻo lea faka-Haʻamoa, ke na ʻalu fakataha pē. Ka neongo ia, tuʻa e sino ka ko e ʻEiki ʻa e fekau. Fakafetaʻi ʻa e efiafi ko eni. Kau he lau, mo te lau he kau, ʻaho fakakoloa ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha lea, ka ko e kaungā kau pē mo kitautolu ʻe fakafetaʻi. Ko e lava e fokotuʻutuʻu ʻa e tangata, ka ko e fakaʻaho, hoko e ʻaho ni ʻa e ʻAfiona. Fakalaolao natula. Lava ke tau lava mai ʻaho ko eni. Fakaʻilongaʻi ʻa e ngaahi taumuʻa ngāue mo e ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ʻe moʻua. Tuku pē ke fakafofonga. Mo e māfana fiefia ko e ʻuhinga ko e ʻaho ko eni. Nautolu kotoa ʻoku fokotuʻutuʻu e ngaahi polokalama. Lava ke tau fakataha mai ʻaho ko eni. Neongo ko e toki taimi eni kuo lave, kuo lele mai. Pea ʻoku fakakoloa pea fakafiefia pea ʻoua naʻa ngata hē. ʻOku ou tui ko e kamata eni. Ko hotau kolo foki, ko hotau kolo tupuʻanga, ko e kolo ʻoku ʻikai ke fuʻu māfana fēfē. Kae ʻoua leva pē kuo ʻikai ke nau māfana. Hangē ko ia ʻoku tau siamata ki he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e kamataʻanga eni ha ngaahi fokotuʻutuʻu mo e ngaahi langa fakakaukau ko e ʻuhinga ko e kau e fonua. ʻO maʻa e kolo tupuʻanga ʻoku tau lele mai mei ai. ʻIkai ke toe fakalōloa ka ʻoku ou fakamālō atu pē kiate kimoutolu hono kotoa. Fakamālō ki he tama pilinisi. Kei meʻa heni ʻo fakaʻeiʻeiki ʻo ngali ʻeiki e kātoanga. Ko e lea ʻoku taka. Ke kalae, kalae ko e hano pāpani. Fakamālō atu. Kei meʻa heni ʻo kau fakataha mo kimautolu. Fakaʻeiʻeiki e kiʻi kātoanga ko eni. Fakamālō atu ki he ngaahi fofonga kotoa pē. ʻIkai ke ʻi ai ha lau hingoa telia naʻa ʻi ai ha tuʻunga fale ʻe tō. Fakamālō atu ko e ʻuhinga ko e ngaahi fatongia kotoa pē fakatauange pē mo e ʻOtua. Ke ne ʻomi ivi maʻa kimoutolu ko e ʻuhinga ko e fua fatongia kotoa pē. Lolotonga ni kae ʻumaʻā e kāhuna. Kimuʻa pea fakaʻosi e lea. Ko e lea ʻoku pehē. Sange ʻo noa e nofo noa kole atu. Fakahoko atu ai pē fāmili Vatuvei. ʻApi ko Vatulova kae ʻumaʻā ʻEfesō Maka. Teuteu mai tauʻolunga ke tau hoko atu ai pē heni. Leveleva malanga tau atu. Tulou, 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 kau hao atu hē. Fakamolemole pē Mafimalanga, ʻoku ou fie kau foki au he lau he ʻaho ni. Ko e kiʻi finemotuʻa ʻoku ne fai e tauʻolunga fāmili Vatuvei, ko Vaimaʻalaʻala Tuʻakalau. Ko e taʻahine foki eni ʻo Maumeiʻekitanga. Vaimaʻalaʻala, lava mai ki loto ki hē ke Ko Vaimakalala naʻe hoko ia ko ha Misi Tonga. ʻIkai ke u maʻu lelei e taʻu ko ē naʻe Misi Tonga ai ʻa Vaimakalala. Ka naʻa ku ʻiloʻi pē ʻa Vaimakalala naʻe hoko ia ko e Misi Tonga. Misi Tongatapu, Tonga, Nukuʻalofa, Tatakamotonga, Muʻa Tongatapu. Fakatulou atu Tungi. Ko e kiʻi finemotuʻa ko eni ʻoku fai e tauʻolunga ko Vaimakalala. ʻOku meaʻi pē ʻe he pilinisesi ʻa e faʻē ʻa e tamasiʻi pilinisesi, ʻEiki ʻAlaileula, ko hono friend, best friend. Ko ia pē, ʻofa atu kia moutolu hono kotoa, tuʻa ʻeiki ʻofa atu. Toe pē ʻetau ʻaitemi ʻe ua pea tau feʻunga ai. Ko ia, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fie fakameʻite, pea tō mai ke tāpuni e tēpile. Mālō. Mālō, mālō. Ko ia ko e tauʻolunga hoko pē, vave mai, ʻo kole atu ki he fale ʻo Fatu, moutolu ʻoku penisoni kangata ʻa ē ʻoku nau ʻi he faʻahi ko ē, ʻoku nau meʻa pē mei ai. Kae pehē ki he kāinga kotoa pē, kau mai mo e fale ʻo Lupe Toto, ʻa ʻumaʻā foki e taʻahine ko Vika, mou kau mai ki he ʻalunga ko ia, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou kau ki he fanga ko Fuipā, ʻa ʻumaʻā ko ʻOleva, ʻa e fale ʻo Fatu. Ko ia ʻe teuteu mai pē ʻa e tau tauʻolunga ke vave, ko ʻene ʻosi pē eni ʻoku fakavavevave pē he ʻoku meʻa fuoloa he houʻeiki. Mālō. Mālō Fuka. Tau toutou mai pē. Mālō. Mālō muʻa e kei meʻa e tama ko Tungi. Tama Laeula, Princess Laeula. ʻIo. Kātaki pē ʻo ʻOku toe pē ʻa ʻetau fakameiti ʻe ua. ʻIo, fakamālō atu kia Vaitapu, Vaitapu mau fakafofongaʻi atu e kōmiti. Kae tamasiʻi ko Tungi ʻo meʻa mai ʻo tau kau fakataha he fakafiefia. Pea ʻoku mau houngaʻia ʻaupito ʻa e faingamālie naʻe ke ʻi heni ai, pea ʻoku mau talamonū atu kiate koe ke tauhi koe ʻe he ʻEiki. Mālō. ʻOku toe pē ʻetau foʻi fakameiti ʻe ua. Pea fakakakato leva ʻetau ngāue he ʻaho ko eni. Mālō. Sai ke fakahoko leva e kiʻi tauʻolunga ko eni, ʻe Mafi Malanga. Ko e kiʻi fakameite ko eni, ko e kiʻi fakameite mei he tuʻunga fale ʻo ʻAhofitumaka mo Pipiena. Pea pehē kia Lupe mo ʻApina Kato. Kau ai pē mo Koloamatangi. Pea mo e ʻapi ko ʻEfesō, Tāpuni Siliva. Ko e kiʻi fakameite ko eni, ka ko e ʻasinga ia ko e kiʻi fakameite ʻoku kiʻi meimei lahilahi ki he tafaʻaki ko ē ʻi Fuaʻamotu. ʻA e Vai ko Lata ia. Pea ko ia ʻe fakahoko ki fatongia kae hoko ʻetau tauʻolunga tāpuni pea fakahoko mo e lakalaka fakaʻosi. Pea ko ʻene kakato ia. Ko ia teuteu mai ki tauʻolunga ko eni, ʻa eni kuo ʻosi fakahā atu. Ko e hā e fasi ʻe fefine Fuaʻamotu? Ko ia pē ʻoku ʻi ai haʻane kaunga ki he fāmili ni pea kapau ʻoku ke ʻi ai haʻo kaunga ki he Vai ko Lata ia, kau ai pē mo moutolu. Mei Hostea, kae ʻumaʻā e fanga ko fēfē ho loto. Mālō. ʻaki e fefine tauʻolunga ʻo ʻomai e pale ki heni. ʻE lava ʻoku teʻeki ke ʻosi e pale, mai ke hiki. Ko e meʻa eni ʻa Takamotonga ko e meʻa fuamotu. Tulou ai pē Mafimalanga. Kumi mo ʻoku ʻi ai e kiʻi faingamālie ko eni. ʻA e tuʻunga fale ni ʻo Anitoni kae ʻumaʻā ʻa Vika, ʻa e fanga mokopuna ʻo Teitamafi, kae ʻumaʻā e mātuʻa ʻo Fanga ko Puipā, lave mai ki he ʻapi ko Uoleva. ʻOku nau fakafofongaʻi ʻa e tauʻolunga ko eni. Ko ia ʻoku, ko koe kotoa pē ʻoku ke kau ki he fale ʻo Fatu, ko e tau tauʻolunga eni. Ko ia ke ke fakafofonga ʻa ʻene tauʻolunga ko e toe fuamotu pē mo ia. ʻO e ʻofefine ʻo Fīnau Taʻiloa. Ko ia ʻoku muʻa ke fakaʻatā ke fakameite ʻa e kiʻi finemātuʻa ni. ʻIo, ki he tama ko Tungī. Ko ia ʻoku ou kole atu, tautolu e ngaahi kupu fekauʻaki pē, kotoa pē ʻo e fale ʻo Fatu, ko hotau taimi eni. ʻIo, ko e Mafimalanga, ko e kiʻi tuʻunga ʻe tuku atu pē hē, ke fai ʻaki ha fatongia. Mālō, mālō. ʻIo. atu ʻe kei fakamalumaluʻi ʻetau kātoanga. ʻIo. Pea fakamālō atu, mālō muʻa Vaitapu kei meʻa heni. Mālō atu ki he Pilinisi Tungi, kae ʻumaʻā ʻEiki Laeula, ʻi heʻene kei meʻa. Pea ko eni ʻoku tau ofiofi mai eni ko e fakahoko eni ʻetau fakaʻosi ko e, ʻio. Mafi, ko ʻetau lakalaka eni. ʻOku, ko ʻetau tā lahi eni ʻa e faiva naʻe teuʻi ki he ʻaho ni, pea ko Mafi ia, Mafi Malanga naʻe punake, kae mo ʻene kau faiva. Ko e hili pē ko ia, pea ko e sea leva, Kalaile, te ne fai ʻa e lea fakaʻosi. ʻO fai e lea fakaʻosi mo fakakakato ai pē fatongia, pea ko ʻetau ikuna ia e fatongia ʻaho ko eni. Mālō ʻaupito, ʻe toki fakahoko atu ʻi he sea ʻa e ngaahi ʻū lea fakamālō. Mālō. Mālō ʻaupito, ko e mōmeniti eni naʻa tau tali mai kiate ai, ki ai he ʻaho ni, ʻe Tama Tungi, ko e maʻimoa pē eni. ʻOku ui ko e siale. Neongo ʻa e tupu hake ʻa e fānau he fonua ni, ʻoku loto lelei pē ʻa Mafi Malanga, ʻa e fakamokopuna ʻo Kautai, ke fai ʻa e faiva, ko eni ko hoʻo maʻimoa pē ia, ʻaʻau, ʻio, ko ia ʻoku tau tali pē ki ai, kole pē, tā mai pē haʻatau kiʻi foʻi fasi, pea ʻoku ou tui ko ʻene lava mai ai pē ia e fakamokopuna Kautai, mo kinautolu ʻoku nau kau mai ki ai ʻo fakakakato ʻetau faiva. Tuʻa fatu. Mālō, mālō siʻomou nofoʻi mai, fakamolumalu ʻetau feohi he ʻaho ni. ʻOku ou tui pē ʻoku fiefia e tama hoʻomou meʻa fuoloa peheni, kātaki hoʻomou, ʻetau nofo fuoloa peheni, ʻoku meʻa fuoloa e houʻeiki heni, ʻo ʻi ai kimoutolu. Mālō. Kātaki ʻo kiʻi fakaʻataʻatā ange pē muʻa. Kātaki fakamolemole pē kae kiʻi ʻunuʻunu atu pē, tālunga pē mo kiʻi ʻunuʻunu atu, koeʻuhi kae lava hao ʻa e maʻimoa ʻi hena. Kātaki fakamolemole pē, kae kiʻi ʻunu atu pē ʻa ʻetau nofo, toʻo atu pē ngaahi sea ki mui ʻo mou kātaki atu ki mui. Fakaʻataʻataaʻi pē eni ke lava ʻetau lakalaka ʻo fakahoko ai. Mālō. Ko ia ko hoʻomou maʻu pē, ko hoʻomou lava mai ia. ʻIo. Mou ō mai pē moutolu mo teke ai pē kakai. Mou hū mai, mou hū mai pē moutolu he lava pē ia ke nau ʻunu ʻi he mālie, mālie tamaiki. Mālō, mālō, mālie tamaiki. Nisi. Nisi Tungi ko e fanga mokopuna pē eni ʻo e Taula. ʻApi ko ʻAhau. Mou kātaki pē ʻo kiʻi ʻunu pē, ʻunu pē kātaki kae lava siʻi e kau faiva ʻo fakakakato. Mou kātaki pē, mou kiʻi kātaki pē ʻo kiʻi ʻunu, ʻoku teʻeki ai pē ke lava. ʻIkai ke tau ʻilo fuʻu tokolahi pē heni e fanga mokopuna, ʻo kau tai mo honau fale, ʻio, mālō. Mālō. ʻIo. Ko e lakalaka. Mālō. ʻIo, tuʻu mai, ʻau ala viva. Ala hio mai. Mai ka mai. Kole ke u hūfanga atu he fakatapu. Tapu atu mo Tungī ʻAlaihamama Tukuʻaho. Tapu atu foki kia ʻAlaileula Fehuhu. Tapu mo Mafimalanga. Ko e tuʻunga fale eni ʻo kau tai ko e kumi ha ngofua. ʻE tā e maʻimoa siale. Mamata kia Tungī. Mafimalanga, ko e tuʻunga fale ia ko eni ʻo kau tai. ʻIkai ke nau lea nautolu ha meʻa. Ko e fai fatongia pē, ke fakalongolongo. Kole atu pē siʻa ngofua, Tasi Faivani. Ko au fatu. Kātaki e kāinga ʻo kiʻi fakalongolongo hifo pē, kae lava ke fakakakato e fatongia. Ko e hili pē ʻa e fatongia, pea ʻoku ou kole ki he kau faiva mou meʻa hifo ai pē ki lalo, he hili e fai e faiva, ke fai he sea e lea fakaʻosi. Mālō. Ka ke mou kiʻi step ʻe ua ki mui, mou kiʻi tātā ki mui pē, ē? Kātaki fakamolemole. Mou kiʻi ō mui atu ki mui, ʻo meʻa, ʻo mou maʻu ai kae fakahoko ʻe he sea ʻa ʻetau lea fakaʻosi mo fakaʻosi ʻa e meʻa. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole heni ki he kāinga Tungī, kapau ʻoku ʻi ai ha tō foʻi ʻoku kiʻi taʻefeʻunga mo mou vakai, ka hūfanga pē he lotu naʻe fai ʻi Saione ʻe he tangata malanga. Also, I'd like to extend a very special thank to all the Lawrence family and Mary for being here. We really appreciate your presence. And may God bless you with the time, and I hope that you enjoy the time that you are here in this fellowship with us here. Mālō, kātaki ʻe tau pē mo mālō, ʻo tuku ange ki he sea ke ne fai ha lea tatau atu, pea mo fai e fakaʻosi. Tapu ki he Laʻā Tupuʻa ʻo Tonga. ʻOku na ʻafiofio ʻi Haʻa Tuʻi Moʻunga. Fakatapu atu ki he Feituʻu na, Tamasiʻi Pilinisi Tungī, ko e foʻi pulutō momoho ʻo e paki mo e toʻi. Tapu atu ʻEiki ʻAlaileʻula. Tapu kia Vaʻetapu. ʻAumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. Mafimalanga. Fakafetaʻi e ʻaho. Koloa ʻa e Tonga ko e fakamālō pē. Hangehangē kuo tau hotau langi. Pea kuo tonu e taumuʻa ʻo e fakalotomuʻa he ʻaho ni, Mafimalanga. He ko e ʻuhinga ʻo e fakalotomuʻa ʻe muʻa maʻu pē ʻOtua kita takamotonga. Pea ko e ʻuhinga ko e ʻOtua pē ia ʻoku tauhi ʻe he tama pilinisi. Ko e ʻOtua pē ia ʻoku ta tauhi. ʻAtu pē muʻa ke fai atu e kiʻi fakamāfana fakatuʻa ko eni. ʻOku vete ngataʻa hota hua, Mafimalanga. Ko e ʻuhinga he naʻe ʻuna, pea naʻe misia ʻa e ʻaho, pea mo hono hala fononga. Fakahoko he ʻOtua, ʻoku langimālie e ʻaho, pea angiliki hono matangi, pea fakamaʻu ʻaki ʻa e taumuʻa hotau hai, pea kuo tau ʻa e langi ʻo e kolokakala. Kuo fakaʻosi ʻe he ngaahi mokopuna ʻo e taufa ʻo ʻAhau, ʻe Kautai, pea mo e ngaahi mokopuna ʻo e paki mo e toʻi ʻa e fakameʻite fakaʻosi, ko hono silaʻi ia ke tau ki langi ʻa e kātoanga ʻa e tama. Ka ʻoku levei hoku loto, Mafimalanga. He kuo fuoloa hoʻo meʻa takamuli, kae siʻi liʻaki au he fuʻu maka momoko ni. Kole fakamolemole atu. Meaʻi e taumuʻa. Ko e kolokakala, ko hono fakalea ʻoku ʻi ai e ngaahi kakala kehekehe. ʻOku ʻi ai e kakala vale, pea ʻoku ʻi ai mo hono siakale. ʻOku ʻi ai e kakala hingoa pea ʻoku ʻi ai pea mo hono lotoʻā. ʻOku ʻi ai e kakala ʻeiki pea mo hono tala. Mafimalanga, ko e kakala ni, ko e kakala tapu eni. Pea meʻapango, puke atu e fānau. Puke atu e fānau. Moʻoni pē fānau ia, ko e mātuʻa ke puke. ʻA koeʻuhi kuo tau fakalotomuʻa he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fiefia lahi. ʻIo. ʻE fiefia lahi, koeʻuhi ko e tau hotau langi, neongo ʻe toki fakaʻosi ʻi taumuʻa. Ka tuku muʻa ke fakahoko atu e māfana. Koeʻuhi ʻe ʻalu e ʻaho ia heʻikai toe haʻu. ʻE tau mei taumuʻa. Ka ko e fuoloa hoʻo puli ʻoku ou fakamolemole atu. Kuo ke fatongia koe he ʻaho ni, kuo mau toe kau eni mautolu he ʻaho ni he meʻa, mo e tamasiʻi, mo e taʻahine, mo e ʻilo. Fakamolemole atu. Te mau toe foki ʻo fai e kiʻi kalasi ʻaho. Ko e ʻatunga pē ia ʻa e fuoloa hoʻo puli. Ka ʻikai te ke ʻasi mai. Pea ʻikai te ke tauhi ʻa falelotu, ka ke toki ʻasi mai he ʻaho ni, ke fēfēʻi kuo māfana e kāinga. Pea hangē ko e kātoanga ʻa Niua. ʻE faifai atu pē ʻeku māfana, pea ʻe nofo atu ngi kau meʻa au. Ko e tau ia e māfana. Pea ko e ʻaho ni Taʻahine ʻAlaileʻula. Ko Liuanga ʻAteuloa, ʻoku teuteu. Fua ʻa hoku loto. Ko e meʻa mai hoku taumuʻa ʻaʻaku ia meʻa ia he fanga ko fēfē hono palasi. Te u langa e palasi Tatakamotonga. Ke meʻa mai ʻa Tungi ki Tatakamotonga. ʻO fai ai ʻene taʻane. Ko e hā hono ʻaonga ʻeku Tatakamotonga kae palasi ia ʻi Fuaʻamotu. ʻIkai. Tatakamotonga. Moʻoni ʻaupito. ʻAi ha palasi ke fakamoʻoni ʻoku tau pilinisi. He naʻe nofonoa pē Seila ia ka ko koe naʻe halou. Ko tautolu naʻe ō halou ki palasi. Pea ʻomi e pilinisi ia. Pea ʻikai ke tau hanga ʻe tautolu ʻo fai ha meʻa. ʻAlaileʻula. Pē Feituʻuna. ʻOku moʻoni e mo ʻo fai atu. ʻO le tou, ʻo le fapea. ʻA tulou atu ma le maluʻia ʻo le papau, ʻo le fa Samoa, ʻa ʻo fai atu la kalai. ʻO lou ʻāinga Tungi, leanga kele ʻo le ʻāinga Niusila. ʻE le ola kou ʻi le loku. Ua kele ai ungu pia kangaka ma fafine ʻi. ʻA fapea, ma kou faʻasolonga aku ia, ia Mafimalanga. ʻO le ʻuhinga tatou. Mai se koʻolua Mafimalanga mai Samoa. Ua fia fai koʻolua Mafimalanga lou ʻAfiona. Ia, ʻa fapea. Pa fai koʻolua Samoa Mafimalanga. Ia, ia uma. Mole atu, ko e tuli pē hua, he kuo tau e langi. Fakamālō atu. Ko e kiʻi sila ʻoku tuku Mafimalanga. Koeʻuhi ko e pule taimi. Laveʻi pē, ʻoku meʻa atu e ʻAmelali ʻapongipongi ʻauhu, ʻo foki ki fonua lahi ke fatongia. Heʻikai ke toe lava atu. Fai ʻaki pē ʻetau fāmili heni, koeʻuhi ʻoku fie meʻa ʻa e taʻahine ki hono kāinga Haʻamoa. He kiʻi houa ko eni, pea meʻa atu ia, pea liliu ʻetau hai ki Tonga ʻi he ʻaho Mōnite. Ko ia ai, fakamolemole atu. Ko e kiʻi lukuluku kuo fai he tuʻunga mātuʻa. ʻOku tuku atu pē ki he toʻukupu e tama. Ke lava ai ha ʻutu ʻa e saliote. Mafimalanga, ta tuku muʻa. Naʻa poʻulia hota hua he kuo māfana hoku loto. Moʻoni e lea ʻoku taka. Fai pē hoʻo siu ki fonua lahi, te mau tākoto pē ʻi Aotearoa, ʻe kei saliote pē ʻa Tungī homau uma. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fai tāpuekina ʻa e kiʻi tenali mo e fakafisi atu, fakamolemole atu, ʻikai ke toe tuku ha lelei, ko e ʻosiʻosingamālie. Ka ke toe feinga mai Mafimalanga ʻanai, te u hā e pangikē. Ka ko hono ngataʻanga ē, ka ʻoku ou kole fakamolemole atu, fakafiematamuʻa e efiafi ni. Kole atu muʻa ke tuku ki he tama ke tō mai ha koloa e kāinga. Fakamālō atu, Tama Tungī, fakamolemole atu. Ka taha pē pe ua ʻe tō mai, mau koloaʻia ai. Pea toki fai leva haʻatau fāmili tuku. Mālō. Tapu mo e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻoku tau kau fakataha he fakatahaʻanga ni. Tapu pea mo Mafimalanga, Lelenoa, pea pehē foki ki he kau matāpule. Tapu atu pē tangataʻeiki faifekau, mo haʻa taulaʻeiki. Tapu mo e kau motuʻa hotau kolo, ʻoku tau kau fakataha heni. ʻA e kau tangataʻeiki, mo e kau fineʻeiki, kuo hiki fonua mai, pea fakatōtōlaʻā mai ki he fonua ni. Mo kimoutolu hono kotoa, ʻoku fanongo mai, mei he tapa kehekehe ʻo e ope. Tapu mo e ngaahi tefitoʻi fāmili kotoa ʻo e Kolokakala, mo kimoutolu kotoa kuo lava mai ke tau kau fakataha he polokalama ni. ʻAofaki e fakatapu ni, kau hūfanga atu he tala fakaʻapaʻapa kuo kamata ʻaki hotau ʻaho. Tuku ke u hao atu hē, ke u kau māfana he fakataha mai mo hotau kāinga. ʻOku ou fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo Langi, heʻene ʻofa tofa hala lelei, neongo e ngaahi faingataʻa fakamāmani lahi ʻo taʻotaʻofi ai ʻetau fehāʻaki, ka tau kau ai he lau he ʻaho fakakoloa ni. ʻOku ou māfana lahi mo fiefia maʻu pē he faingamālie ke u fakataha mo kimoutolu. Ko hotau kolo foki ʻoku taku ko e Kolokakala, ko e kolo ʻeiki, he ʻoku ʻeiki e meʻa kotoa. Neongo e ngali feifeiʻavale ha taha, hūfanga he fakatapu, ka ko e kakala mei he paki ʻoku ʻalaha he potu pē ʻi ai. Neongo ʻetau pehē ʻoku ʻikai ke tau malava ha meʻa, ka ko hotau lea, siʻi pē lou fātai, ka ko hoto veveʻe mei he paki. Hello. Ko e kānanga ʻo e ʻaho ʻOuana, ko e toe hā leva ia. Ko e ngaahi kakala ʻiloa kotoa kimoutolu. ʻA e mali ki ai, teu mali ki ai, fie mali ki ai. Kau meʻa ki ai, kau kātoa ai. ʻOku mahuʻinga fetokoniʻaki mo fepokopouaki, kae toka lingolingo ʻa e melino heʻetau meʻa kotoa. ʻIsa, ko e kolo ngatovai ia ʻoku ʻalaha he fāmili, siasi pea mo e fonua. ʻOku ou talamonū atu ki he langa ngāue ʻoku tau hanganaki ʻaki ai, tauange ke ke maʻu mai ʻa e ʻEiki ke ne fakakakato hoʻo taʻikakato, pea ne ʻave hotau vaka ki he taulanga ʻoku tau fakaʻumua. Tuʻa ʻofa atu. ʻOku ʻi ai ha kiʻi fonua ʻoku tuʻi ʻo te ina ʻikai ke ke tau lotu. Monū ka ko ha monū ʻetau maʻu ha ʻEiki ʻoku ʻofa, ʻoku ne tali ʻemau lotu, pea kau ʻi he meʻa kotoa. ʻOku mau laukau he ʻaho ko eni ʻe ʻOtua, pea mau pātapata koeʻuhi ko e ngāue ʻa e kelesi ʻa e ʻAfiona. Pea mau kaungā fakamoʻoni mo e ʻaposetolo he tohi naʻa ne fai ki he kāinga ʻEfesō, ʻoku tali lotu ʻa e ʻOtua ki heʻemau ngaahi kole mo ʻemau ngaahi hū, koeʻuhi ke ʻoua naʻa tuʻu ʻemau lotu ʻi he ivi ʻo e tangata, kae tuʻu ʻemau lotu ʻi he hulu atu ʻo e ʻAfiona, pea mo e ivi ʻo ho kelesi. Kuo mau aʻu eni ʻOtua ki he ngataʻanga ʻo e maʻalali, ko e kātoanga fakafetaʻi. Ka ko e fakafetaʻi koeʻuhi ko e pulopula e kosipeli naʻe tō he kelekele ʻo Tungī pea mo houʻeiki. Pea ko homau monūʻiaʻanga ia. Pea ko ia ia ʻoku fai ai ʻemau hiva, ko e monūʻia ia ʻo e Tonga, ʻoku ʻikai ko ʻemau siliva, pea ʻoku ʻikai ko ʻemau koula, pea ʻoku ʻikai ko homau tuʻunga he fonua, pe ko e tuʻunga ʻo e ako, pe ko e hā ha tuʻunga. Ko e meʻa ʻoku mau lau monū ai he ʻaho ko eni ʻe Sihova, ko e pulopula ʻo e lotu naʻe hoko mai mo ho sevāniti, Faifekau Walter Lowrie, pea tō ʻa e tenga e pulopula ki he kelekele ʻo Tungī. Pea ʻoku tala he folofola, ʻilonga ha meʻa ʻoku kamata ʻe Sihova, ʻe fakakakato ʻe Sihova. He ʻoku ʻikai ke ʻalu atu ʻene folofola pea taʻe foki mai, pea mo hono ola mo hono ikuʻanga. Taʻu eni ʻe 200 e lotu, ko hono ola eni. Meʻa heni, Tamasiʻi Pilinisi kae ʻumaʻā ʻa Laiula, ko eni e kāinga ʻo e misinale. Pea kuo lauta, pea ʻoku ʻikai ke mau kei lau tāpuaki ʻa e kolo ʻo Tungī, ka ʻoku mau lau monū. Monū, ka ko ha monū ʻemau maʻu e kosipeli. ʻOku tala ʻe he ʻaposetolo, heʻikai te u maʻi ʻa e kosipeli ko ia. He ko e ivi ia ʻo e ʻOtua ki he fakamoʻui e faʻahinga ʻo e tangata. Pea ko e monū ia ia ʻo e kāinga ʻo Tungī, ko e monū moʻoni ia. Oh, gracious and loving God, we give thanks to you for the seed of the gospel that was being planted in the soil of Tungī's estate and land. And today to see the descendants of Reverend Walter Lowrie and Mary. Oh, our hearts are inspired. Our hearts give thanks to you, O God, with glory and thanksgiving for what was not seen 200 years ago is now evident in our midst and right before our eyes. Blessings after blessings after blessings. ʻOku mau fakafoki atu e lāngilangi mo e fakamālō ki he ʻAfiona, mo ʻemau fakafetaʻi kiate koe. Moʻoni e hiva kuo mau fanongo ai, himi, Tama tataka mo Tonga, tuʻu ʻo ngāue. Ko ho koloa ē naʻe fakatoka ʻe Walter Lowrie. Ko e monūʻiaʻanga ia ʻo e fonua. Ke mau puke ki ai, ke mau tauhi ki ai. He ko homau kakala fungani ia. Ko e kakala ia ʻoku fakaʻitāniti. Tāpuaki mai ʻOtua e Tama Pilinisi, kae ʻumaʻā siʻi ʻEiki ʻAlaiula. And also, oh God, we ask for your blessings upon the descendants of Reverend Walter Lowrie and Mary. May you continue to bless them. Bless them richly, O God, for the seeds and the service that they have planted in far the island of Tonga has multiplied greatly more and more, O God. Tāpuaki mai ʻEiki e Tama Pilinisi ʻa e ngaahi kaveinga ngāue ʻoku ʻamanaki ke ne meʻa atu ai ki Tonga ʻEiki. Kae ʻumaʻā siʻi faʻē, siʻi ʻAlaiula, ʻoku mau momoi atu ki he ʻAfiona ʻa e teu ʻo e kātoanga ʻa e fonua, koeʻuhi ko e ʻofefine ʻoku mau tekaki ki he ʻAfiona. Fakapulupulu mai ʻa e ʻAfio ʻaki ʻa e poto ʻa e ʻAfiona. Pea ke tuku ʻa e kelesi ke tutuku ia mo Tungī, kae ʻumaʻā Siene, siʻono kakai, Mafimalanga kae ʻumaʻā Lelenoa, mo e toenga e kāinga kotoa. Ka ʻi ai ha koloa ke mau foki mo ia he ʻaho ko eni ʻOtua, mau foki pē mo e talamonū, mo e talanoa. Kuo monūʻia e kelekele ʻo Tatakamotonga, he naʻe fakatoka ai ʻa e pulopula ʻo ʻitāniti. Pea ko e ʻaho ni kuo mau utu ia, pea ko e utu ki he moʻui taʻengata. Fakaaʻu mai ʻEiki ʻa e lotu mo e hū ʻoku mau fai ni. ʻOku mau fai kotoa pē ia mo e falala atu ki he ʻAfiona, ke ke fakakakato ʻemau taʻekakato, pea ke fakaaʻu ʻemau taʻeaʻu. He ko e ʻAfiona ko e tokaimaʻananga pea mo e haohaoa. Pea ko e kelesi ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kimautolu kotoa pē he ʻaho ni pea ʻo na hili, kae fai pē ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. Kātaki mou meʻa hake ka tau fai ʻa e fasi fakafonua. ʻE ʻOtua Mafimafi ʻo homau ʻEiki koe, ko e falalaʻanga mo e ʻofa ki Tonga. ʻAfio hifo ʻemau lotu Give three cheers to Prince Tungi. Hip, hip.